Arlandu, ùn vulete sorte appena ch'o fessi a pulizia in grande? Ah, nò. Avà ghjà femu siesta. Bella mia. A sapete chì site una sega? Sempre à circà u pelu in l'ovu. Vulete sempre avè a ragiò. C'est mon côté féminin. Ah. È parlate in francese, avà. Vulete imbruglià e carte. C'est mon côté féminin. Côté féminin, un cornu! Oh, insupurtevule, nè? Oh, u ciuccione quì, c'est pour mon côté féminin? A caca! Accesa, oh! Ça va pas ? Non, ça va pas du tout. Non, je suis hyper stressé à cause du boulot, j'en peux plus. Je peux faire quelque chose pour toi ? Oh, rien, écoute, j'essaie, hein. Je m'occupe les mains, ça va finir par me calmer. Je peux te trouver des tas d'idées, moi, si tu veux, pour te calmer. Quoi ? Ah ben, tu peux finir les joints de la salle de bain, tu peux aller ranger le garage, tu pourrais aussi aller à la déchetterie, parce qu'on a tout dans l'allée du jardin au milieu. Écoute, j'ai l'impression que ça va mieux, là. Ça marche, hein. Je suis plus du tout stressé, là. Ah ben, tu m'envoies ravi. Tu vas pouvoir faire des vrais trucs maintenant. Oui. Je vais aller prendre un bain. Oh, Mona ! Mi pare chì un masciu m'hà dragata eri à l'attellu di teatru. Ah, oh, micca pussibule! Quale hè, bellu? Bellissimu, è po ghjoca bè. Faciamu Romeo è Giulietta è s'hè passatu qualcosa, vedi? È ellu m'hà dettu ch'hà risintutu qualcosa di forte è m'hà invitatu à beie un colpu stasera. Oh, sò cusì felice! Forse chì ùn finiscerai micca a vechja figlia. Va bè, facciu per ride. Si chjama cumu? Enzo. Enzo. Enzo cumu? Enzo Fabrici. Questu quì. Sò surtitu cun ellu u mese passatu. Lascia corre u pesciu, vai. Suda cum'è una funtana. Dimmi appena, ssa psicanalista, hè una bella zitella? Micca male. Pensi chì mi pò analizà ancu à mè? Voi? Voi ùn avete bisognu di un'analisa. Hè sicuru ch'aghju bisognu d'un'analisa. À volte ùn sò micca sempre bè eiu, mì, cosa credi? Ma vi passa subitu. Mi passa subitu, ma à volte ancu subitu, nò? In capu meiu ci hè un passa è veni, peghju chè a piazza Santu Niculà, colla è fala, colla è fala davanti à tutti sti bar, cusì, ti piglia ancu a sete, ti piglia, mì. Forse chì vulete un bichjeru di vinu, nò? Per fà piantà stu passa è veni. Ah, oui, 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 vulinteri. Fà bè quì. Vidite? Solu à sente parlà di vinu, vi sentite digià megliu. Hè vera. Chì tanti psicanalisti, u vinu hè medicina. Enfin, cusì dicenu i duttori, nò? Tiens donc. Ma chérie, délicieux le chocolat. Et alors, c'est trop mignon que tu aies pensé à la Saint-Valentin, hein. Ah, ça ? Ah non, ça, c'est Jojo qui me les a apportés à la mairie tout à l'heure. Ah, tu les as gardés ? Enfin, je vais pas jeter, non. C'est du super chocolat artisanal et local. Et tu l'as dit toi-même qu'ils étaient bons. Ah oui, oui, ils sont bons, hein. Ça, c'est sûr, il s'est pas moqué de toi, hein. Mais enfin, tu aurais pu éviter de les ramener à la maison. Tu aurais pu les laisser à la mairie, non ? Non, mais attends, tu me fais une crise de jalousie, là ? Jaloux ? Moi, jaloux ? Ah, on te dirait. D'ailleurs, ça me fait penser qu'il faut que j'aille récupérer les gâteaux véganes chez Louisa. Pardon ? Dis-moi, qu'est-ce qu'elle a à voir, elle, là ? Je sais pas, tu aimes bien le chocolat de Jojo. Mais quel rapport ? Lui, je le connais depuis des années, c'est un ami, hein ? Tandis qu'elle, elle te drague. Et elle s'en cache même pas. Ah oui. Tu me fais marcher, c'est ça ? Mais oui. Ouh. Donne. Fideghjatù, oghje u bellu tempu quì. Ci ne falemu appena in piazza à a ghjesgia à discorre cù i vechji, oh. Lascia corre, oh, ci n'hè unu chì puzza incarnatu. Oh. Ah, oh, ma ti sì vechju ancu tù, è po ùn puzzanu micca tutti. Oh, basta, oh. È l'altru, quellu chì stà zittu è mutu, sticchitu cum'è una mummia imbalsamata. Ah, ma esagereti, allora. Oh, hè quellu, l'anzianu circadore di l'università di Corti. Allora, ùn hè interessante, un scientificu, allora. basta. Ma stu tippu quì, chì circava in Corti, nò? È chì ne sò ciò ch'ellu circava? Intantu chì oghje cerca à quandu e so chjave, à quandu a casa, à quandu a vittura, per cullà in Corti chì ùn ci hè mancu più. Bla, bla, bla. Aghju capitu, ùn voli micca parlà tù, eh? Oh. Sò pronta! 2 ore è 43. Ti rendi contu? Cosa hè, a to prova d'apnée? Nò, hè u tempu chì tù passi in sala di bagnu ogni ghjornu. Va bè. Ti rendi contu di u tempu chì tù perdi, eh? Ùn si pò fruzzà u so tempu più inutilmente chè cusì. Ma mi crunumetreghji ogni volta chì vò in sala di bagnu? Iè. Ah, è tandu tù chì fai? Nudda, hè un travagliu chì piglia tempu. Brava, mo surella. Ùn era micca faciule di fà più inutile.